Хүсний бүрүүлд өгсөн тэргэлгөтэй. Адууган иш гэрч ау мин харагдана. Айны шүүдэг харух бүрү. Аллы сегіз үрүксін нас мин дұрсудна. Айны шүүдэг харух бүрү. Аллы сегіз үрүксін нас мин дұрсудна. Нутгин харта имандрли, надда наумин билгиликсин. Намрим бураншик ситхилни уйюрч, нар өргүксүн наумин. Сартан өрән ұсуд. Мөсті қолын көвәнді ау мүні бұрылдына. Мүлкіж бұсықсын ұтту кемін зам. Мүрөділ бұл жинасын қонықшта. Мүлкіж бұсықсын ұтту кемін зам. Мүрөділ бұл жинасын қонықшта. Нұтгин харта имандырлик, надыдан ау мені белгіліксін. Намрим бураншик сетхилни уйюрч, нар өргүксүн ау мин күрхүди. Намрим бураншик сетхилни уйюрч, нар өргүксүн ау мин. Сүргін бара тасар ол талдан. Сүмбір ол шек ау мен қарғына. Сүлді босқа әрін дүрне. Күштен бол жүкөвінден сам. Әріңдірді үштен бұл жүкөвінден саңында. Намрым бұраншик сетхилни уйюрч, нар өргүксін ау мен күркі. Нар өргүксін ау мен күрхүді. Команда канала ЗАН Онлайн благодарит за финансовую и моральную поддержку всех неравнодушных земляков. Большое спасибо. Благодаря вам мы можем и дальше оставаться независимыми ни от каких политических сил. Реквизиты оказания помощи вы сможете найти в описании под видео. С уважением, Максим Цыденов.